Hrơi anai hrơi Khua tal 15 thŭn đăo C. Ta mă hră ơi Luka čih mơ̆ng črăn 10, mă mơ̆ng glông 25 truh pơ 37. Ta pơmŭt hrŏm. Tơlơi klă hmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Anai sa čô pô thâo tơlơi phiăn tơgŭ kiăng kơ lông Yêsu Khua anŭn lĕ laĭ: Ơ Nai, hơgĕt kâo amra ngă kiăng kơ čơkă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar? Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Hơgĕt čih laih amăng tơlơi phiăn? Hiư̆m ih pơđŏk laih? Pô anŭn laĭ glaĭ: Ih amra khăp kơ Khua Adai, Khua Adai ih, abih hơtai boh ih, abih bơngăt jua ih, abih pran ih, hăng kơ gŏp ih kar ih pô. Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Ih laĭ glaĭ djơ̆ laih, ngă bĕ tui anŭn, ih amra hơdip. Pô anŭn kiăng pơƀuh ñu tơpă, anŭn ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Samơ̆ hlơi gŏp kâo? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Sa čô mơnuih anŭn trŭn mơ̆ng Yêrusalem nao pơ Yêrikô hăng bưp phung dŏp kưp. Laih yeh mă abăn ao hăng taih ñu rơka. Gơñu đuaĭ lui pô anŭn djai muăl. Plŭt sa čô pô hơduah trŭn rai ƀơi jơlan anŭn, ƀuh pô anŭn hăng nao hlâo kơ ñu. Tui anŭn mơ̆n, sa čô Lêwi truh ƀơi anih anŭn, ƀuh pô anŭn hăng nao hlâo kơ ñu. Samơ̆ sa čô ană tring Samari hyu truh pơ anih anŭn mơ̆n, ƀuh pô anŭn, ñu pap, ñu nao pŏn brơi rơka kơ pô anŭn. Tuh brơi ia jrao ôliu tŏm tơpai. Laih anŭn yŏng đĭ pô anŭn ƀơi hlô ñu pô, hơdui nao truh pơ sang arăng čơkă tuai hăng wai lăng gum ñu. Hrơi tơdơi, ñu suă mă dua prăk brơi kơ pô sang hăng laĭ: Wai lăng gum pô anŭn bĕ, hơgĕt ih yua huăt hloh kơ anŭn, pŏt glaĭ, kâo pô amra tla kơ ih. Anŭn tui ih mĭn, hlơi amăng tlâo čô anŭn jing gŏp kơ pô djơ̆ phung kơdŏp kưp anŭn? Pô anŭn laĭ: Pô ƀuh pran pap kơ pô anŭn. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Nao bĕ ih hăng ngă bĕ tui anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai. Bĕ bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, ơi Luka čih, hmâo dua mơneč. Tơlơi pơtăn prŏng hloh hăng tơlơi hmâo tŭ tơlơi hiam Samari. Anŭn sa čô thâo tơlơi phiăn thâo lông lăng Khua Yêsu, ñu laĭ, tơña Khua Yêsu: Hơgĕt kâo amra ngă kiăng kơ čơkă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar? Yêsu Khua pô anŭn, hơgĕt Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Hơgĕt čih laih amăng hră? Ih pơđŏk, ih ƀuh yơh. Hiư̆m ih pơđŏk laih amăng tơlơi phiăn čih anŭn? Anŭn ñu laĭ: Khăp kơ Khua Adai, Khua Adai khăp abih hơtai boh ih, abih bơngăt jua ih, abih pran ih, hăng kơ gŏp ih kar ih pô. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ih ngă bĕ brơi tui anŭn đah mơ̆ amra ih mă hơdip. Ta pơmĭn sĭt kĕ glaĭ kơ drơi jăn pran jua ta. Lơ̆m ta khăp kơ mơnuih mơnam, ta khăp kơ mŏ ană ta, khăp kơ ƀôn lan, khăp abih bang mơ̆ng lŏn tơnah anai. Anŭn ñu brơi prŏng hloh. Thâo gum djru, thâo gum gôp. Hăng pô anŭn kiăng kơ ñu sem tơlơi tơpă, ñu tơña Khua Yêsu mơ̆n. Ñu laĭ kơ Yêsu: Hlơi gŏp kâo? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Sa čô mơnuih nao amăng lan. Sa čô mơnuih nao amăng lan, arăng dŏp kưp, taih gơ̆ rơka. Samơ̆ sa čô pô hơduah nao ƀuh wĭ hĭ, nao rơgao hĭ kơ pô arăng taih anŭn. Lêwi nao, mơ̆ng Lêwi nao ataih, nao rơgao hĭ mơ̆n. Anai, čar mơ̆ng Samari tih rai ƀuh pô rơka đih tơ̆ng krah lan. Ñu mă, ñu pŏn rơka, ñu mă jrao, mă tơpai rao brơi rơka anŭn, hăng djă pơ yŏng mơ̆ng hlô ñu. Samơ̆ sa čô ană tring anŭn hyu truh pơ anih anŭn mơ̆n. Hrơi tơdơi ñu suă dua prăk brơi kơ pô sang hăng laĭ: Wai lăng gum pô anŭn bĕ, Hơget ih yua hơ̆k hloh kơ anŭn? Amăng klâo čô ƀing gơñu anŭn ngă bruă hiam hloh lah sa čô ană Samari ngă bruă hiam. Pơtă gah rơngiao anai mơsĕ mơ̆n ta ngă bruă. Lĕ ta nao ta kơ gum gôp, ta gum ƀuh arăng pô đih dih, hă lah djru djăm tơm rơbă. Ta mă djă nao sang ia jrao. Ƀuh arăng pô đih dih, ta rŭ gơ̆, ta ring ba. Kâo rơkâo tui anŭn. Amen.